Diolch yn fawr iawn I Al Hughes am yr enwebiad I wneud y slip jam gwythrogi yna'n fawrral. Reit, dwi am enwebu Tomo Top, y dyn dolor de, Terwyn Davies, y cynhyrchydd gorau yn y byd I gyd, heb anghofio Tristan Ellis Morris. Felly, cori off! Oh. Pob lwc I chi, bais. Diolch.